Wie haben aul väl jelieet von dee, nich soo? Woo Jesus en dise Welt kjeem, nich Vedaumtheit. Daut wia sien Plon, to erfellen, waut hee kjeem erfellen. Un daut es väl wieet. Mie freit, daut ekj wada de Jeläajenheit hab, een kjlien bät von Gott sien Wuat met junt mettodeelen. Un wan wie daut wudden doonen, waut daut sajcht, dan wudden wie väl mea Oabeit haben, aus wan wie daut bloos sajen, nä? Lot ons bäden, ea wie doa nenn gonen. Himmlischa Voda, dankscheen, daut du ons vondoag noch wada diene Leew un diene Jnod schenkjen deist. Wie danken die, daut wie ons kjennen hia trafen, von die lieren. Jesus, halp mie, ekj well Wieed sajen, waut to vestonen sent, un daut du kaust veharlicht woaren doaderch. Jesus, halp mie, daut ekj daut woa kloa un dietlich rutbrinjen. En Jesus sien Nomen. Amen. Ekj hab mie vondoag een Thema jewält von, ekj well een poa Schreftstäden nämen. Daut ieeschte woa wie no Efeesa dreien. Efeesa Kapitel 1, von Varsch 15 bat 23, woa wie ons daut doa läsen. Ekj hab miene Bootschoft jenant: Gottes Krauft en ons, ooda wie sent schwak, Gott es stoakj. Wie wellen een kjlien bät bekjikjen, waut es Gottes Krauft werkjlich. Un woa wie ons mol Efeesa Kapitel 1, Varsch 15, 16 un 17 läsen. Daut sajcht doa: Von dan aus ekj von jun Gloowen aun Jesus Christus hieed, un von woo jie aule Heilje goot sent, hia ekj nich opp, fa junt to danken un fa junt to bäden, daut de Gott von onsen Harn Jesus Christus, de harlicha Voda, junt mucht dän Jeist von Weisheit un Ensecht schenkjen, am bäta kjanen to lieren. Soo, dee fangt hia aun, dan sajcht dee: Von waut ekj jehieet hab, daut jie aun Jesus jleewen, dank ekj Gott doafäa. Un waut een oppmoakjsom denkjt, waut dee hia soo sajcht, woo jie de Heilje goot sent. Dee haft doa de Bemoakjunk, dee sajcht, dee: Ekj hab jehieet von daut jie leewen junt unjarenaunda. Un wan wie vondoag kjikjen doonen, woone Menschen rom ons, waut nich en onse Medd sent, weeten daut, daut wie ons om sikj goot sent. Wan dee no ons kjikjen doonen, kjennen dee daut seenen, daut wie ons om sikj jlikjen doonen. Daut wie dise Leew haben fa ons om sikj. Paulus sajcht doa: Von dan aus ekj daut hieed, hab ekj nich nojejäft, fa junt to danken un fa junt to bäden, wäajen Menschen seenen daut, daut jie junt om sikj goot sent. En Varsch 17 sajcht daut, daut de Gott von onsen Harn Jesus Christus, de harlicha Voda, junt mucht dän Jeist von Weisheit un Ensecht schenkjen, am bäta kjanen to lieren. Dee sajcht, jie sent aul goot opp dän Wajch, jie leewen junt unjarenaunda om sikj, oba mien Jebäd es, daut jie Gott noch deepa kjanen lieren. Wan wie Jakobus 3, Varsch 17 läsen, doa es krakjt oppjeschräwen, waut Weisheit es. Wie kjennen krakjt läsen, waut Weisheit aules es. Dan sajcht Paulus to an: Ekj bäd, daut Gott junt woat Weisheit jäwen, om am bäta kjanen to lieren. Gott siene Krauft kjanen lieren. Varsch 18 un 19 sajcht daut: Mucht hee junt Ensecht jäwen, em Hoat to venämen, woo groot de Hopninj es, dee hee fa junt reed haft, un woo groot un harlich daut Oafgoot es, daut aule Heilje en Christus jekjräajen haben, un daut jie bejriepen kjennen, waut fa eene riesje Krauft Gott en ons wirkjen lat, dee wie aun am jleewen. De 18. Varsch, dee rät von een Oafgoot. Un ekj hieed een Maun dise Wäakj räden von, dee vetald von woo siene Elren un siene Grootelren aul emma jejacht hauden wäajen een bät Launt. Met aundre Menschen, dee han jejacht wäajen daut es nich opp de Medd jedeelt. Jie han mea von ons. Wie sellen mea kjrieen aus jie. Wanea hieescht du, Daut du ieescht wäa waut sajen, mien Grootpapa, dee säd aul emma, du hast een Oafgott em Himmel, daut es nich hia opp Ieed. Wie hieren meist aulawäajen, daut doa woat jesträden wäajen Oafgott hia opp Ieed kjrieen. Oba kjeena well mea räden von, du hast een Oafgott, waut em Himmel es. Dit hia opp Ieed woat aula vegonen. Du hast een Oafgott, waut no ons luat. Un daut es de Himmel. De Varsch 19 sajcht, daut jie bejriepen kjennen, waut fa eene riesje Krauft Gott en ons wirkjen lat, dee wie aun am jleewen. Daut es eene butajeweenlich groote Krauft en Gott to finjen. Matäus 5, Varsch 3 sajcht: Seelich sent dee, dee em Jeist oam sent, wiels an jehieet daut Himmelrikj. Wie kjennen nuscht ut ons selfst doonen. Daut saul Gottes Krauft sennen en ons, waut doa woat vollbrinjen. De Varsch 20, 29 sajcht: Daut es deeselwje jeistliche Krauft, dee hee bewees, aus hee dän Heilaunt vom Doot oppwakjt un bie sikj to rajchte Haunt dän hechsten Ierenplauz em Himmel jeef. Huach äwa aule Macht un Jewault un aule Krauft un Harschoften, dee doa jenant woaren en dise Welt ooda dee, dee doa noch kjemt. Waut hia en Varsch 19 sajcht, dee daut, waut fa eene riesje Krauft en Gott to finjen es. Un dan Varsch 20 sajcht dee, waut fa eene Krauft daut es, waut hee ons jäwen well. Daut sajcht, daut es de Krauft, waut Jesus vom Doot oppwakjt. Un dan hold hee sikj dän, sat dän to rajchte Haunt bie sikj han. Un wua ha jie ever hia opp de Ieed von soone Krauft jehieet? Menschen kjennen soont goanich. Wie kjennen goanich ut ons selfst irjent waut gonen doonen un jleewen, daut wie woaren daut hankjrieen. Wie motten ons von Gott siene Krauft fellen loten, wiels daut sajcht hia soo, daut es dee Krauft, waut Jesus vom Doot oppwakjt. Dee Krauft kjenn wie uk han, wan wie ons dee von Gott loten jäwen. Wie wellen nich mau eemol jleewen, daut met ons es daut irjent waut. Ut ons selfst kjrie wie nuscht han. Wie wellen Gott loten derch ons schaufen. Varsch 22 sajcht daut: Gott haft dän Harn Jesus aules unja de Feet jelajcht un am aus Väastasch äwa siene Jemeent jesat. Dee Gottes Krauft. Jesus es hia vondoag mank ons. Daut vesprakjt hee ons. De Krauft, dee es mank ons to finjen, wan wie ons met de Bibel beschaftjen. Aulawäajen en de Bibel seenen wie daut, daut Jesus haft Krauft, Menschen to raden vom eewjen Doot. Un von dee Krauft woa wie ons loten fellen. De Jemeent es sien Kjarpa, en däm hee selfst läft, doaderch, daut see derch am un von am aules jekjräajen haft. Weet jie, dee daut hia beschräwen, daut wie sent dän sien. Wie wellen goanich ut ons selfst aules doonen. Wan wie ut ons selfst aules hankjrieen, proowen hantokjrieen, dan woa wie goanich vollbrinjen. Jesus siene majchtje Krauft es mank ons. Ekj well junt Mana mol eene Froag froagen. Wan jie daut weeten, wudden weeten, daut irjentwäa kjeem no jun Hus un dee wull june Famielje gaunz venichten, june Kjinja dootmoaken, Fru schlajcht behaundlen. Wäa von junt wudd nich aules hanjäwen, waut jie hauden, om daut nich passieren wudd? Rein aula. Ekj weet gaunz jeneiw daut jo. Un daut spieet sikj mie rajcht, aus ekj sie de Onbrecha hia, nä? Weet jie, de beesa Fient, dee kjemt jieda Dach un well ons vestieren. Well onse Famielje tonicht brinjen, wäajen daut sajcht, dee kjeem, de beesa Fient kjemt to stälen un tonicht to brinjen. Proow wie daut met onse ieejne Krauft väatobieejen, daut de Fient nich kjemt? Ooda go wie opp Kjnees un brinj Gott onse Famieljes? Mie es daut grulich sea wichtich jewast aul latre Tiet, daut wie proowen aules selfst to doonen. Un ekj hab de Bootschoft reed jemoakt fa mie selfst, wäajen ekj finj, ekj kom gaunz kort. Jesus sajcht: "Komt no mie, dee jie unja schwoare Lausten sent." Ekj sie foaken gaunz unja bedrekjt. Un ekj denkj un ekj grubbel, woo kom ekj hia soo rut? Un ekj denkj nich mol daut: Jesus, nemm du daut. Fell mie met dienen Jeist, du saust de Krauft sennen aun mie. Ekj auleen well daut goanich. Ekj well dän Varsch 23 noch eemol läsen, daut sajcht: "De Jemeent es sien Kjarpa, un dee hee selfst läft, daut see derch am un von am aules jekjräajen haft." Wan wie wellen, wie kjrieen aules von Jesus, waut hee ons jäwen well. Wie brucken bloos doano froagen. Wan wie Gott froagen no de Krauft, waut am vom Doot oppjewakjt haft, daut wie dee woaren kjrieen. Wan wie dee noch nich haben, woa wie dee kjrieen, daut Jesus en onse Medd eent un aules es. Woa wie noch no 1. Korinta, 1. Korinta Kapitel 1. Von Varsch 26 un wieda. Daut es 1. Korinta 1, von Varsch 26. Breeda, denkjt doaräwa no, woo daut wia, aus Gott junt wälen deed. Doa wieren nich väl Weise no menschliche Mot, nich väl sea Stoakje, nich väle, dee en de Jesellschoft huach stunden. Oba waut de Welt aus Onsenn aunsach, wäld Gott, om de Weise to Schaund to moaken. Gott haft daut Schwake en dise Welt jewält, om waut stoakj es to Schaund to moaken. Weet jie, daut sajcht doa en Varsch 27: "Oba waut de Welt aus Onsenn aunsach, wäld Gott, om de Weise to Schaund to moaken." De Welt sach daut fa Domheit aun, daut Jesus hia wia. Un wan dee daut nich haud fa Domheit aunjeseenen, dee hauden dän nich doot jemoakt. De Welt äare Kluakheit, daut wieren de Huagepriesta un Farisäa. De Onsenn, daut wia Jesus. Un dan sajcht et doa: "Gott haft daut Schwake en dise Welt jewält, om waut stoakj es to Schaund to moaken." Ekj well nich Jesus schwak nanen, oba fa de Welt äare Uagen wia Jesus schwak, wäajen hee leet sikj aules jefaulen. Un daut es waut Gott brukt, om dee, waut doa hia soo jleewen, sikj wäa to sennen, to Schaund to moaken. Wie wellen dise Krauft von Gott kjrieen, daut wie kjennen sajen: "Weet jie waut, wan jie een Oafgoot lieren hia opp Ieed, daut halpt junt nuscht. Daut es een Oafgoot em Himmel to kjrieen, un daut woa wie sträwen." Woa wie mol seenen, waut Gott siene Krauft kaun doonen en ons, wan wie ons bloos mol loten von am fellen un doonen, waut hee sajcht. Varsch 28: "Un waut de Welt veachten deit un fa nuscht helt, un waut nuscht wieet es, haft Gott jewält, om daut to nuscht to moaken, waut en de Welt huach steit." Gott wält ons, wie dee nuscht wieet sent, om siene Krauft to wiesen, om hia en de Welt to nuscht to moaken, waut de Welt jleeft, waut doa aules es. Soo kaun kjeena sikj ver Gott waut enbillen. Kjeena von ons kaun jleewen, daut wie irjent waut sent ut ons selfst. Ver Gott stonen un sajen: "Met mie es daut waut." Daut sajcht de Varsch gaunz selfst. Kjeena, soo kaun kjeena sikj ver Gott selfst jleewen wäa to sennen. Varsch 30 sajcht: "Derch daut, waut Gott jedonen haft, sent jie en Christus Jesus. Gott haft daut jemoakt, daut wie derch Jesus Christus en ons weis un jerajcht un heilich un jerat sent. Ekj well junt Jugend, Junges un Mejales mol froagen, waut jie toom Gloowen kjeemen un junt von de Welt wajchdreiden, kjeem wada irjentwäa to junt, waut doa säd: "Ah, du best nu aul too heilich, om met mie toop sennen"? Un de Jratre krakjt soo. Waut jie doa passieet to mie. Un daut es nich leicht, wan du dän basten Frint, waut du ever hast jehaut, to die kjemt sajen: "Oh, du jleefst, du best nu too heilich, om met mie toop sennen." Wan mie daut dan irjentwäa jesajcht haud, daut, weetst waut, wan du die von de Welt wajchdreist un no Gott dreist, dan deit dee die heiljen. Daut best nich du, oba daut es Jesus en die. Wan irjentwäa mie daut jesajcht haud, dan haud ekj dit kunt sajen, weetst waut, daut sajcht de Bibel selfst. Dee heilicht ons. Daut sajcht hia soo: Gott haft daut jemoakt, daut wie derch Jesus Christus en ons ieeschtens weis, jerajcht, heilich un jerat sent. Daut es de Krauft von Gott, waut en ons wirkjen deit. Wie motten uk jleewen, daut wie sent heilich, wäajen Jesus haft daut jedonen, daut ha nich wie jedonen. Daut es de Krauft Gottes auleen, waut aun ons schaufen deit. Un wie wellen staunthauft bliewen, un wan doa Menschen no ons komen un sajen: "Du best too heilich, om met mie toop sennen", no, die fält bloos uk de Heiljunk. Lot die uk heilich moaken, dan woa wie toop schaufen. Daut es de Auntwuat fa daut. Daut es Gottes Krauft en ons, nich wie selfst. Dan Varsch 31 sajcht: Daut es soo aus jeschräwen steit: Wäa sikj puchen well, saul sikj met sienen Harn puchen. Wan wie wellen ons groot doonen, dan woa wie sajen: Weetst waut, daut es Jesus, waut doa es. Wie selfst, wie sent kjeena. Wie wellen opp noch nich wiesen, daut hee met mie es, daut Wuat. Daut es Gottes Krauft, dee hinja mie steit, un doawäajen doo ekj dit, waut ekj doo. Un wie wellen emma dolla de Bibel läsen un ons met daut Wuat beschaftjen un seenen, waut es Gott, waut haft hee fa ons vondoag fa eene Krauft, waut ekj kaun Menschen wiesen, waut nich miene es, oba waut Jesus siene es. Wie wellen onbedinjt ons loten von Gott fellen, von sienen Jeist, daut wan Menschen no ons komen, Jakobus sajcht, wan irjentwäa no ons kjemt, dan sell wie reed sennen met eene Auntwuat. Un woa wie ons Fliet doonen, om daut wie daut woaren hankjrieen. Woa wie ons puchen met Jesus, wäajen daut es, wua wie de Eewichkjeit woaren sennen. Woa wie toop bäden. Himmlischa Voda, wie danken die, daut du dien Wuat hast soo kloa un dietlich loten oppschriewen, daut wie daut kjennen läsen un wie kjennen vestonen, waut daut sajcht. Un Jesus, ekj froag die, aus du woascht ons halpen, daut wie daut woaren utläwen. Daut sajen es leicht jedonen, oba daut utläwen, daut es väl schwanda. Herr Jesus, halp ons staunthauft to bliewen bat aum Enj. Du sajchst, dee waut du bat aum Enj uthoolen, woascht du eene Kroon rieekjen. Wie wellen bloos diene Deena sennen un daut Licht un Solt sennen opp dise Ieed. En Jesus sienen Nomen. Amen.